Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen ni Tuhan, warga GBKP, i ja pe kam ringan. Tuhan Dibata si mereken gegeh keriahen man banta kerina, e maka i bas minggu enda pe banci denga kita ngorati Kata Dibata, amin pe i bas pelaksanaan ibadah langa bo kerina kita banci ngelakukenca i gereja, tapi la kurang semangatta, la kurang enda kemauenta lako banci nambahi gegehta arah Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari Minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen man banta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, o Tuhan, perkuah ate Bapa si banci denga ngatanken kami kerina anak-anakndu, lako banci tole kami enda bengket ku bas kebaktin si ilakoken kami i bas ingan kami sekalak-sekalak. Kentisik nari erbelas me kami kerna kebenaren Kata Dibata. Mari pimpin kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, gelah Kata Dibata si jadi renungen kami i bas minggu enda nambahi semangat kami bage pe pengangkan kami tole, i bas kami memaknai ras memahami sura-suraNdu nandangi kerina geluh kami. Bagendam pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sebagai renungenta i bas minggu enda, mari sibuka kitab 2 Tesalonika pasal 3, ibenaken ayat 6 seh ku bas ayat 15, enda iogeken kami kata enda man banta kerina bagenda nina, Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Itehndu maka harus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna seakaten ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka harus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin encariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia janah ola nai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Endam sebagai Kata Dibata sebagai renungen man banta i bas minggu enda. Syalom, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi tema i bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat i bas wari enda, emkapen nggit erdahin alu latih. Jadi tentuna adina ngerana kita erpalasken bekerja ntah pe erdahin, ini cukup luas cakupannya. Artina ngerana kita soal pendahin enda, setiap jelma tentuna i bas ia erdahin, beda nge perayaken dingen motivasi setiap pribadi. Saja ngenca erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, i bas kita ngerana soal erdahin enda, tentuna lit piga-piga hal si jadi perenungen man banta, lako banci endam jadi sada persinget lako banci mempersiapkan diri kita, melihat ke depan, kai nge harus silakoken i bas kita memaknai arti pekerjaan ntah pe pendahin si tuhu-tuhu si ilakoken kita alu tutus. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas kita ercakap kerna erdahin enda, i bas paksa-paksa pandemi i bas masa si genduari enda. Tentuna pendahin-pendahin si lit i bas kita kerinana, labo bagi si gelgel i bas kita ngelakokenca. Lit deba i bas pendahinna si sedekah enda ilakokenna, terjadi pengurangan karyawan, pengurangan tenaga kerja ras si debanna, bahkan enda lit denga ka nge enda pendahin-pendahin si banci denga ilakoken dengan sistem on off, ras pe si debanna banci saja si terjadi i bas kerina pendahinta. Tapi bas paksa enda sada hal ya si perlu enda si renungken, erpalasken kai si ikataken Paulus enda, emkapen apa yang mempengaruhi saya untuk dapat bekerja keras? Kai kin enda maka banci enda aku erdahin alu semangat, kerja keras, gigih ras si debanna? Tentuna kita kerina i bas ndahiken dahinta kekelengen ni Tuhan. Tentu kita kerina memiliki motivasi yang berbeda bagi kata kami ndai. Saya menjadi seorang pekerja keras. Mungkin orientasiku ke depan, bla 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 bla, pasti lit. Kam pe bage, aku bekerja keras lako banci enda kulakoken, i bas kai si kulakoken e, tentuna enda termotivasi man diriku, banci saja ka termotivasi untuk orang lain. Jadi alu litna kita ngelakoken sada pendahin alu tutus, bekerja keras, enda banci saja mempengaruhi orang-orang yang ada di sekeliling kita. Bage pe kalak si deban. Banci kai si ilakoken kita enda banci mendidik, mengajarken kalak si deban, gelah banci i bas kita erdahin e, tuhu-tuhu enda menjadi sada ciri khas si banci enda mempengaruhi bahkan membereken pengajaren cara kerja yang baik kepada orang lain. Jadi alu litna kita memahami kata enda senina ras turang, uga kita enda bekerja keras, enda sangat mempengaruhi cara kita mengembangkan diri kita ke depan. Jadi endam si jadi masalah si terjadi i Tesalonika. Kai si terjadi i bas perpulungen Tesalonika i jenda, tentu Paulus melihat seh maka rolih-olih enda ikatakenna, emkapen kata-kata perkisat, bage pe ula pertemani kalak si perkisat, bage pe ula bere man kalak si la erdahin. Tentu kata enda senina-senina ras turang, mbabai kita enda bahwa kata-kata negatif si ituriken Paulus nandangi jemaat Tesalonika i bas paksa enda, ini adalah merupakan satu ajaren. Gelahna ajaren si ituriken Paulus enda banci mengubah situasi si terjadi i bas kalak Tesalonika i bas paksa enda. Sebab lit sada pemahaman teologia si ialoken perpulungen e, kai kapndu si terjadi je? Ia adina gua pe reh nge Tuhan Yesus si pedua kaliken si man timanta e, kai kin perluna kita erdahin bekerja keras i bas paksa si genduari? Toh ketika Yesus itu nanti datang ku bas kegeluhenta, tentuna kai si idahiken kita e kalak si deban kang pagi ngalokenca, itu kan pemikiran yang salah. Jadi alu litna me si enda me Paulus enda mbereken pengajaren lako banci mempengaruhi, mengarahkan kehidupan jemaat yang ada di Tesalonika, gelahna perpulungen e ula enda menyia-nyiakan kai si ibereken ras ituntut Tuhan nandangi kegeluhenta. La banci lang kalak Tesalonika ula jadi kalak perkisat. Kalak Tesalonika harus kapeken enda ula ia jadi beban man kalak si deban. Endam ikataken Paulus. Jadi, konsep si ibereken Paulus enda man jemaat Tesalonika adalah gelah dari sikap hidup jemaat si kin enda perkisat, la enda mempergunakan waktu alu payo, seh maka pengajaren Paulus enda akan mengubah mereka. Seh maka kehadiran Paulus bisa mempengaruhi sikap hidup yang perlu diperbaiki. Emkapen lako banci membenahi diri, lako banci ncidahken sikap hidup yang bertanggung jawab ras pe bekerja keras adalah salah sada si wajib nge enda icidahken. Engkai maka bage? Tentuna si poin si peduaken si mungkin si banci enda iukuri kita emkapen erkite-kiteken erdahin, emkapen palasna perintah Dibata. Erdahin enda e mekapen sada panggilan Tuhan man banta. E maka Paulus katakenna, "I bas gelar Tuhan Yesus Kristus," nina Paulus. Enda me iturikenna man jemaat Tesalonika. Artinya, bekerja itu adalah ibadah kita kepada Tuhan. Uga kita ndahiken dahinta enda, emkapen salah sada bentuk melayani erdahin si icidahken kita mpehaga Tuhan i bas kegeluhenta. E maka erdahin emkapen bagian daripada ibadah kita kepada Tuhan. Labo hanya kita erdahin bekerja keras, tutus erdahin hanya untuk memenuhi kebutuhan hidup kita sehari-hari. Tidak. Tapi bekerja itu adalah untuk memenuhi panggilan Tuhan man banta kerina. Palasna i jenda emkapen pedah Dibata. E maka erholi-holi kataken Paulus, "I bas gelar Tuhan Yesus kukataken man bandu." Gelahna perpulungen e tidak hanya sempit pemikirenna kerna erdahin. Bage pe kita kerina kekelengen ni Tuhan. I bas kita erdahin i tengah-tengah kegeluhenta kerina. Orientasi pemikirenta ke depan bukan hanya untuk memberikan kebutuhan untuk kita saja. Gelah banci tercukupi aku kebutuhan anak-anakku, kai aku banci kutukur, kai aku enda kuidah si banci enda menyenangkan diriku banci kubeli dengan apa yang ada padaku. Tapi perlu siingat, bekerja itu adalah panggilan Tuhan. Adi memang betul-betul erdahin enda emkapen panggilan daripada Tuhan, e maka i bas kita ndahiken dahin e, labo kita pang main-main. Labo kita la mempergunakan waktu itu sebaik mungkin, tapi justru melalui waktu yang kita pakai, yang diberikan Tuhan bagi kita, kita pakai semaksimal mungkin. Sedaya upaya kita, kita bekerja memanfaatkan waktu dengan baik karena kita menghargai panggilan Tuhan dan pemberian Tuhan bagi kita atas pekerjaan yang kita miliki. E maka kinitutusenta erdahin e nuduhkenca kita ngergai Tuhan. E maka senina-senina ras turang si kelengi Tuhan, i bas kita ngergai pendilo Dibata nandangi pendahin si lit i bas kita kerina, e makana si peteluken si jadi renungen i bas kita ngorati Kata Dibata i bas minggu enda emkapen. Erdahin berarti kita bisa juga menginspirasi orang lain. Engkai maka bage? Paulus katakenna i jenda, "Si enda ibahan kami bukan berarti kami tidak memiliki hak untuk mindo penampat man bandu. Tapi enda la imanfaatken kami hak kami. Tapi kami erdahin alu tutus. Kami erdahin alu bertanggung jawab." Artina kai si kataken Paulus enda, senina ras turang? Emkapen dia menginspirasi orang lain untuk bekerja seturut dengan apa yang dia lakukan. Bage ka pe kal kepeken kita i bas kegeluhenta kerinana. Kai si ibahan Paulus enda memotivasi orang lain. Lit pe hakna untuk dihidupi, untuk diberi. Bukan itu yang dia persoalkan, si utamakenna i bas kegeluhenna. Tapi ketutusen, gelah arah ketutusen e banci kalak si deban pe terbaba, terajarken, termotivasi dengan apa yang dia lakukan. Enda sada pemikiren si cukup mbages kal bas kita. Ketika kita enda isampati kalak, ketika kita enda rikutken pendahinta pe situasi kegeluhenta, lit hakta lako banci ngaloken penampat kalak si deban. Tapi adi banci denga kita erdahin, makeken pemetehta, gegehta, situasi si lit, ula pebelin kal pemere kalak man banta. Tapi i jenda ibabai Paulus rikutken kai kesempaten si banci mendidik orang lain. Ia pe enda labo tuntutna kal hak lako banci isampati ia. Tapi i bas ketutusenna, ia mbabai kalak si deban pe nggeluh alu tutus terlebih-lebih i bas erdahin. Jadi i bas minggu enda senina ras turang, i bas kita bengket ku bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Uga kita sebagai perpulungen ni Tuhan nggit kita erdahin alu latih. Tentu enda bukan segampang mengucapkan enda. Lit deba kalak ngatakenca, "Gua aku erdahin alu latih, sementara hasilna bagenda-bagenda saja. Kunen ka temanku sada erdahinna santai tapi hasilnya luar biasa. Seh maka aku terganggu, seh maka aku enda semangatku pe lanai lit. Tidak seperti itu firman Tuhan hari ini memotivasi kita. Kai si isingetken Paulus man jemaat Tesalonika ipersingeti kita mulihi. Ternyata i bas kininggiten enda, etos kerja yang ada pada diri kita harus kepeken itumbuhken. Uga mental-mental si lit bas kita, etos kerja yang perlu kita tunjukkan yang baik. E perlu lit bas kita maka banci nggit kita erdahin. Alu nggit kita erdahin enda i bas kegeluhenta, tentu la terjeng hanya nggit-nggit saja, tapi uga kita makeken pendahin e alu tutus. Itu penting. Gelahna sieteh tujun kita, apa tujuan kita bekerja, dan bagaimana kita memaknai ras ngelakoken pendahin e. Tutus ntah lang. Kinitutusen e sangat mendukung uga kita menunjukkan sikap erdahin i adep-adepen Tuhan. E maka i bas minggu enda senina-senina ras turang kerina, marilah kita kerina. Dahin si lit bas kita, dahin si lit enggo sedekah enda bas kita, amin pe lepas bas kita nari, i bas kita ndahiken dahin si deban, adi kinitutusenta lit, pintu akan tetap terbuka man banta i bas perjuangenta, ncidahken etos kerja yang baik di dalam diri kita. Semangat kita kerina, semangat bekerja alu tutus ras latih i bas ndahiken dahinta kerina, sebab i bas kita erdahin e, kita mewujudkan panggilan Tuhan dan ibadah kita kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan arah kataNdu si orati kami bas paksa enda, bahan maka kataNdu enda Tuhan, jadi persinget man kami lako ngergaken pendiloNdu man kami, i bas kinitutusen kami erdahin i adep-adepenNdu, bage pe i tengah-tengah doni enda. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amen.